Sak sak kotok sorowi langma sachukha sikla Prosenjit Das. Telamura thanani bising khopjak Lembuchora amchaio kotok sorojak mang kwthwi mankha 24 umorni sikla Prosenjit Das ni baithangni nogo. Koktwma rwksawi sawi mankha sangrong salni horo nok borok bai kha baijagwi Prosenjit Das thwina bagwi o lama sai nahakha. Phungo nokni borok nukha Prosenjit Das ni kotok sorojak mang kwthwi. Koktwma manwi thangsuikha Telamura thanani police tei Prosenjit Das no khosawi postmortem ni bagwi sakham nogo rwi rohorkha. Sawi mankha Prosenjit Das borok kaham bui hai wngya. 24 umorni sikla Prosenjit Das thwimani patimung rwksawi nok borok tei kami amchai gwnangwi kha khamlaijak. আমরা একটা সকালে খবর পাইছি যে বলে লেম্বুছড়া 6 নম্বর ওয়ার্ডে একটা লোক তার নিজের ঘরে, ঘরের ভিতরে ফাঁসি দিয়ে মারা গেছে। নাম কি? নাম কি হলো প্রাণজিৎ দাস, 24। প্রণজিৎ দাস? হ্যাঁ, প্রণজিৎ দাস। বয়স? বাবার নাম হলো জওহরলাল দাস, বয়স 24। হ্যাঁ, রাজমিস্ত্রি কাজ করতো। এরপরে বিভিন্ন আর্থিক সমস্যার কারণেই আমার সম্ভবত এটা তাইনে ফাঁসি দিছে। কোন জায়গায় দিছে ফাঁসিটা? ফাঁসিটা নিজের ঘরে, নিজের ঘরের ভিতরে। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.